tulou na lava. A vea ia lo leo whaatauwaa. Sumai matala ia mawalunga o le kalesia i Newtown. I ona tūlanga whaalupe. Uri whaola. Lau fionga i le ia ma le mamalu. Samoa na poto. Whailoa i tato o tunu. I tu SAASIA ma lol so i fua manuia ma le ngalo lava i lo 5 tau. A whai o te le mana tua oe. Ia e lo lau whai wai lo ngut. Pe a le whaasili. Wā o lau wā na le se anoa lau fio i le tau i manu whamo. Ngalo ia te i lato. Ai le ngalo lava oi ia te a. Inisi o ana ai. Ma mato wa foto. Ma ngalo lo mato uma. Ai mai se o le te inga o mato whanau mo. E whamanuia isi o mato o tunu o Samoa malona. Foi nei vaiaso, nei yaso male ngang po. Na te lea lofa i le tama alona lava mana. Pape mai o lo tatou so o tanga alofa male atua. Au iai po le manu lau tio le ngan Samoa le nei vaiaso. I au tau tai. O ringa mai le manata iala. O le ngan Samoa. O ni moonga. O le vao tau tai. O le vao lo iai vae sa ili mafua. Awani manu mo le tamo lapea i le vao manu. Le vae manuia matai mo atai au. O e o lo au mau mananofo. Tono le nei e tunu o tato au mawai. Al fina ngalo fo i leo le atua. Na muai fo la sia ilo na nu o Israel. Ina ua filifilia i latou e whai mona nu. Le vao le tautai. O le tautai o wholau anu o Sarae. Ia tangia i latou tu le tāua o lo latou wola tāpua. E taina tō sina loa o latou ua tu ua le vao manu ai wholau. Ua mia. O lo latou sa o lo tuma ma le ngangana. Ai mai se ola na tapu na toi soi fua mato pese pe on fa mawina i Port Kalami o lo o tu e lo no le na mo ele o nga mata le nei tai fea I a te o tou len o nga mata ia fa mai ni e fi ia uile na solo le leifo ia le a te isa la lo matua Ele a ngata I awa a oni
Tau lo